Siqalisa ke Nxamalala ukuluza iconfidence singabantu. Sendibalisa nje le yami problem yecawe but phansi sonke apha sinengxaki zethu ebezilula babe xa sinenkokheli besinolungiseka lula kodwa esifinish into ba sifailwa zinkokheli zethu. Malibonke igama lenkosi wethu. Kangangoba into yovoto ngoku ayiseyiba into esihambela phezulu. Back then abantu balapha enkonzweni bayakhumbula ndandidla ngoyishumayela indaba yovoto ndikhuthaza abantu ukuthi hey woku sesi usungaboni nento ebalulekileyo ne usungazi nje. Ndiyabazi ke ba uNxamalala badla ngosicebisa bathi tshintsha nje le ndawo uvotela kuyo usungazi noma bakuthini kodwa ke sizawuva ngayi ba uthini na xa ethetha nathi. Ngithetha kakubi na bethu na ya kaloku xa sonyula inkokheli kwezopolitiko sonyula abantu bokujonga ngamazwi vili inkokheli ezopolitiko sisicaka sabantu supposed to be like that but sithi sawubabeka pha ibe sithi izicaka zabo they simple forget about our needs. Khawunixelele icawe this church is one of the biggest churches in Namthatha for uba ayikabi nambane ayikabi na site dala sinqonqoza kwamasipala icase yethu yaziwa pha ayikho into esingayenzanga. There is nothing more to do. I remember one time ndabizelwa ikomiti usayikhumbula kwayikwale komiti asibizwe kuyo awukuthiwa kudiyaniswe zonke i-stakeholders zaseMthatha siyochaza into esifuna ukuyenza kule ndawo. Ndichaza uba apha sifuna uvula indawo ye-rehab because uMthatha abantwana bagqitywa zii-drugs. That's a fact. Sifuna uvula i-rehab kule ndawo sifuna ukuthini yaphuma apho Nxamalala lo committee excited sithi mfundisi kwala site it's too small for you sifuna i-extendwe le site athi masibuya siphinde sifona kusabanjwa zicall zethu sicela i-meeting siyosabela kunanamhlanje phela iminyaka ukhona amen enkonzweni kutata uMabuyane ngaphaya siyile not once I think twice uMabuyane eBishop samama appointments siyefuna asiyanga once not twice. Mna as a person umfundisi wele nkonzo sesiqala nje ukuluza iconfidence kwinkokheli zethu zopolitiko kuba sibona ba azixabisanga nento enothixo phakathi ulapha kuNxamalala namhlanje esithi in the midst of all that uyarhalela kodwa ukhazo sibulisa kokungxoleka kwethu ke izinto ezisingxolekisileyo. Malibonke igama lenkosi yethu. Ithengisa naqumba nonke nabethunana nithetha kakubi necaweni. Oh ndibona nisenaqumba. Ndibona nisenaqumba. Ndizamnika kuNxamalala yonke into esenhlizweni yakhe. Kodwa inye into uNxamalala angazuyenza kukumkapha engayishabela ngalengoma ithi mshini wami mshini. Ngeke hambe hayi siyawuvala umnyango ngeke hambe engayisiculanga le ngoma. Le ngoma leyana ingoma ebalekile kwihistory yezopolitiko yaseMzantsi Afrika iseyo yakhe seyesizwe le ngoma. Yeah mayekhona siyayidimanda le ngoma ayikwaze kuhanjwa ingaculwanga le ngoma ukhona kwami enkonzweni. Tata uNxamalala sinezo ngxaki thina ke siyinkonzo. Le nkonzo ke kunzima noba ifumana isite apha eMthatha ifeed the homeless people tata uNxamalala. Sifeed abantu aba homeless. Yabona ngoku nje basikhonza ngoku 6 o'clock beset down siqokela abantu aba homeless and we feed them. Then we come to church because we believe bicawe kumele yenze difference in the community. Kule community kunabantu aba more than 10 ababhubhayo kungekho zimini zokungcwatywa kwabo bangcwatywa yile nkonzo. Uqala emakhazini ukuyoma kunabantu abaninzi abebengenamini zakufunda ezikolweni ababhatalwa yile nkonzo ibursaries waba bakwazi ukufunda. Ezibandla akumelanga noba sizibali into esizenzayo zokunceda abantu ngoba uYesu akayifuni lonto. Uthi isandla esinikelayo sase right masingabonwe left. But ndiziveze izinto Nxamalala ukubonisa ulutholwa lecawa. This church Nxamalala every year ngoJanuary inenkonzo enkulu eyibambayo apha ekuthiwa ngu-back to school where we celebrate graduates abantu abagraduatileyo si-celebrate abapasa kakuhle esikolweni sikhuthaza imfundo. Le nkonzo iluncedo kwi-community. We are not only asithandazi kuphela kwelibandla kodwa kunento ezininzi esizenzayo eziphuhlisa abantu kodwa siye sifinish into yoba noko asihoyekanga konke konke.